Kalau itu yang disebut dengan toleransi Hilang agama ini Tak ada lagi agama kita lagi Kalau kita ikut ibadah mereka Murtad kita langsung Karena mereka menyembah Tuhan Selain Allah Ikut kepada kita Selesai-selesai kita Allah sudah membatasi secara tegas Maka masalah, masalah akidah ini Tegas oleh Allah Tak boleh main-main Untuk akidah yang harus kita pegang Yang tidak boleh ada Di situ sedikit pun Bapak ibu sekalian Kita merendah Atau kita di situ Mengorbankan nilai akidah ini Sedikit pun tak boleh Tahun baru dan Natalan nih ya yeah. mohon penjelasan ini karena banyak juga yang ngambil-ngambil kesempatan banyak juga caleg-caleg ataupun bahkan calon pemimpin juga ini yang ikut malah merayakan Natalan di gereja-gereja itu satu apa hukumnya Ustad? E, kedua mengenai ucapan-ucapan e, selamat Natal dan selamat tahun baru itu bagaimana juga hukumnya Ustaz? Mohon Ya. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Bapak-Ibu sekalian, ini kan bagian juga daripada apa kita sebutkan tadi. Yang pertama, Bapak-Ibu sekalian, kita disuruh toleransi. Nah. Tapi toleransi itu bukan berarti, Bapak-Ibu, kalau mereka beribadah, kita ikut pula. Nah. Nanti mereka perayaan, ikut pula. Kan bukan itu yang toleransi itu. Bukan Bapak Ibu. kalau itu yang disebut dengan toleransi, hilang agama ini Pak. Tidak ada lagi agama kita lagi. Nanti solat hari Minggu di gereja, ikut pula kita di gereja hari Minggu itu. Kalau kita ikut ibadah mereka, murtad kita langsung. Karena mereka menyembah Tuhan selain Allah, kita ikut pula kita. Selesai lah tauhid kita. Tidak ada lagi. Maka di dalam Al-Quran Bapak Ibu, Allah sudah membatasi secara tegas Maka masalah akidah ini tegas oleh Allah Tidak boleh main-main Maka ayat tentang akidah Apa yang harus kita pegang dalam diri kita Kan tegas Ayat itu dimulai dengan kul ha. Untuk akidah yang harus kita pegang Yang tidak boleh ada di situ sedikit pun Bapak Ibu sekalian Kita merendah Atau kita di situ Mengorbankan nilai akidah ini sedikit pun tak boleh. Maka Allah mulai itu, keyakinan itu dengan kul. Apa itu arti kul? Katakan, hey Muhammad, ini pesan dari saya, saya tertegas kepada umatmu. Jangan main-main mereka masalah ini. Apa itu pertama? Akidah yang wajib kita yakini masing-masing. Yang harus ada dalam diri kita. Apa itu? Kul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam kufuwan ahad itu keyakinan kita dan itulah yang benar dan itulah jalan masuk sur selain itu patil jangan nanti dikatakan yang saya yakini benar yang sana benar astagfirullahalazim itu selesai itu Artinya apa? Sekarang bagaimana sikap kita kepada akidah yang berbe? Maka akidah yang harus kita pegang itulah qul huwallahu ahad. Dan qul huwallahu ahad ini seluruh ayat tadi itu tersimpul dalam satu kalimat la ilaha illallah yang disebut dengan kalimat tauhid. Di atas kalimat inilah, kalimat inilah kita hidup. Dengan kalimat inilah kita hidup. Dengan kalimat inilah kita mati. Maka apa? Kita awali hidup kita dengan kalimat la ilaha illallah. Dalam hidup kita ini proses semuanya adalah mengamalkan la ilaha illallah kemudian berujung sampai mati kita dengan la ilaha illallah. Maka kata Rasulullah, siapa yang meninggalnya akhir ucapannya mangkana akhiru kalami akhiru kalami la ilaha illallah. Dakhalal Nah, ada jalan masuk surga kecuali la ilaha illallah, Pak. Itu nanti dia meyakini yang lain-lain dibilang pula yang benar di sana Tidak. maka apa kata Allah dalam Quran wa qulil haqqu min rabbikum katakan yang hak itu hanya dari Tuhanmu yang dibawa oleh rasulmu itulah yang hak maka yang benar tentu apa yang benar akidah kami bagaimana kalau ada orang berakidah selain dengan akidah yang kita yakini Bapak Ibu sekalian ada pula aturan dan bimbingannya Aturan dan pembimbingannya ada di dalam surah Al-Kafirun. -Ka -Al ah, itu bagaimana kita menyikapi akidah orang lain. Maka, Qul ya ayuhal kafirun itu juga dimulai dengan Qul. Maka jangan main-main. Apa itu? Qul ya ayuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan ikut sama sekali, sama sekali dalam bentuk apapun dalam ritual-ritual ibadah kalian. Apa yang kalian sembah kami berlepas diri. Kami tak akan ikut sama sekali. kamu juga begitu tidak menyembah apa yang kami sembah. Sembah? Kalian tak mau. Ya sudah. Ujungnya apa? Lakum dinukum. itulah kebebasan. Itulah toleransi. Kamu silakan amalkan agamamu. Saya tidak akan ikuti. ikut saya biarkan saya dengan agama saya tapi kalau sudah ke gereja boleh dia sudah pula ikut atun itu Pak itu bertentangan dengan lakum dinukum waliyadin maka di sini batas itulah puncak toleransi maka toleransi itu yang membiarkan orang dengan keyakinannya dan kita wajib meyakini yang benar itu apa yang kita yakini. Jadi jangan goyang dikit pun itu. Kena sekarang Bapak ibu ada agama namanya liberal, ada agama namanya agama plural pluralisme dan liberal. Apa itu keyakinannya agama ini sah sama. Ayah lebih parah lagi komunisme. Tidak ada agama sama, tidak ada Tuhan oleh dia. Nah, itu berbahaya lagi itu. Nah, ada lagi katakan dia akunya agama tapi semuanya benar katanya. Itu namanya plural itu. Nah, nanti ujung plural itu apa? Liberal. Be, bebas. Mau ke gereja, mau ke apa, itu tepat. Maka orang-orang seperti ini, ini jangan-jangan sudah agamanya perlu pluralisme itu. Tapi orang bertauhid, nak. Dan mereka tak tersinggung pak, kalau kita tak masuk agama mereka. Malah kalau ini apa yang kita tonton ini bapak ibu, masuk ke dalam ketika hari Natal itu masuk ke dalam gereja. Tu baca-baca selawat pula dalam gereja. Astaghfirullahaladzim. Itu azan pula. La ilaha illallah. Dalam gereja mereka. Eh, kalau orang itu sadar pak. Tahu dia. Marah dia itu. Kenalah la ilaha illallah. Membatalkan seluruh Tuhan. Iya kan? Membatalkan semua Tuhan mereka. Baca selawat mereka. Akhir Rasulullah itu Nabi. Nabi. Atau selawat pula di dalam. Nanti orang seperti ini ada datang pula orang Kristen menyanyi-nyanyi misa pula di dalam pesantren atau di dalam masjid. Mau Pak? Eh Bapak terima? <laughs> oh, maaf. Ini aki kami tidak ganggu kalian dan jangan ganggu kami. Itulah tole toleransi, tidak boleh saling mengganggu. Biarkan. Tapi bukan berarti ikut. Kalau ikut keluar Pak. Payah. Masuk ke kini nak jadi gitu Pak. Tak benar itu ni buat-buat begitu tu Pak. Kalau hanya untuk cari suara astagfirullahaladzim. Suara apa? Biar tak jadi Pak. Kalau kan, kalau kan itu pun nyuruh kemaya Pak silakan. Ya. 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 Yeah. Ya. Ya. Jadi Bapak Ibu sekalian masalah hanya sekedar ucah, ucapan, apalagi bagi orang yang menjabat dalam sebuah jabat jabatan yang di bawahnya semua agama-agama seperti yang terjadi kita di Indonesia, di Indonesia ini kan. Maka Bapak Ibu di sini ada perbedaan pendapat ulama. Sebagian ulama seperti ulama-ulama di Mesir itu kalau hanya sekedar ucapan Bukan berarti kita menyetujui apa yang mereka yakini Tetapi hanya menggembira Menggembirakan memberikan mereka kegembiraan di hari raya mereka Memasuk kegembiraan saja Karena mereka bahagia di hari itu Maka apa? Tak ada masalah katanya Ada sebagian ulama, Tapi Ibn Qayyim mengatakan Ibn Qayyim Muridnya Ibn Taymiyyah Dia menukil ijma' ulama' Sepakat ulama' mengatakan tak boleh kita sama sekali mengucapkan selamat-selamat atas perayaan mereka. Ha, cuma beberapa ulama kontemporer. Moderat. Seperti di Azhar. Kalau ulama Saudi ketat sekali. Haram. sebagian ulama Mesir. Azhar. Kalau hanya seperti juga Yusuf Kordawi. Dr. Yusuf Kordawi yang, yang meninggal itu. Juga dia kalau hanya sekedar membahagia menggembirakan mereka di hari bahagia mereka sebagai pertema pertemanan bukan amat ya umumnya sukses tidak ada masalah sebagaimana kita juga boleh mendoakan mereka kalau mereka sakit supaya cepat sem, sembuh tidak ada masalah kalau mereka punya dalam pendidikan kita doakan mereka suk, sukses tidak ada masalah sama dengan seperti itu maka ini terjadi ada sedikit perbedaan tapi untuk selamat, selamat, selamatnya Lebih baik kalau bisa Wah, Maka untuk selamatnya usaha Wah, Maka saya salut juga dengan Pak Edi Natar, gubernur kita Dia bilang kepada saya, saya tak, tak akan ucap-ucapkan Pak Ustaz katanya. Kena itu akidah saya Oleh kena itu saya nak ikut-ikut Kenapa? Karena ini dijamin oleh undang-undang Undang. -undang bahawa masing-masing bebas menjalankan agama sesuai dengan keyaki, keyakinan. Maka kalau ada mereka mengajak, eh, saya maaf. Ini aga, agama saya. Maka mereka juga tak akan tersinggung kok. Kerana dalam agama kita tak dibolehkan mau apa kita. Dan kita terikat dengan nilai aga, agama. Dan terikat mengamalkan nilai agama. Dilindungi pula oleh undang-undang. Maka apa? Kita punya celah untuk tidak ikut. Kenapa harus ikut? Kan itu aja daripada Bapak Ibu, supaya keluar kita daripada perbedaan pendapat ulama kena ini masalah akik, aqid, akidah